ubalulekile ngoba nguye umelusi wethu, nguye ogade zonke into zethu, ugade nempilo zethu. Nokuphakama kwethu kugadwe nguThixo. Uthi uThixo nanga amandla, usinika amandla uThixo. Ke masimkhonze uThixo sibe namandla ngoba usibekile emhlabeni, singabantwana bakhe, sigadwe nguye, impilo sizinikwa nguye. Sijongana nemiqobo ngemiqobo nakwiindawo sihamba kuzo. Ithi laa nto ilizwi linye umntu makalijonge nasendleleni, selehamba ngendlela uba uThixo ukhona. Naxa selehamba ngendlela nasekuseni nasebusuku uba akhona amathuba okuphangela, siphume ekuseni sindlele uThixo ukhona, ekhona ngamaxesha onke, eluse impilo zethu, eluse ubomi bethu. Sawujongene neentlungu ojongene nazo ngoba soze singaveli izinto zona. Ithi laa nto banethemba, ithembele kuThixo. Uthi Thixo ukhona, Thixo ndithembele ngawe, Thixo ngubomi, ndijonge kuwe Thixo, ndize ngawe emhlabeni, ndigade Thixo, ndeluse. Ngoba kaloku apha emhlabeni thina Thixo sizidalwa zikaThixo ezigadwe nguThixo. Sinqula yena ngamaxesha onke kuba nangoku siphume ezindlini zethu. Apha siphuma khona sisendlini kaThixo, sizonqula igama elikhulu, igama elinguThixo. Size kulo ke namhlanje ayishinda.